Selamat sore, hari ini hari apa? Hari Kamis 22 Juli 2021. Ini saya bersama Ibu Resti. Ibu Resti ini guru di sekolah admin. apa? Admin di sekolah Yayasan Muhajirin Duta Mana Batam Center ya. Bu, cerita dong Bu, dulu minum Unkarya itu untuk apa? Dulu awal-awal kayaknya nggak suka. Iya, karena rasanya pahit. Rasanya pahit. Sekarang? Sekarang ya karena buat obat ya. Jadi kepingin sembuh, jadi ya berusaha. Walaupun rasanya pahit ya dihantem aja Bu. Tapi katanya udah enak ya? Alhamdulillah. Maksudnya udah enak gimana ya? rasanya. Kita kan mencari solusi yang terbaik kan. Pertama awalnya stres juga sih. Emang apa keluhannya? Keluhannya gini, waktu itu bulan apa ya, bulan Februari ya, mungkin karena saya stres pulang pergi Kalimantan karena bapak sakit itu, saya tuh nggak ngerasa, cuma mata tuh kabur apa, pergilah ke apotik mata, periksa mata lah ceritanya apa, karena saya ini ada gangguan di mata, karena awalnya memang mata saya berkunang-kunang gitu loh, rabun lah ibaratnya gitu kan. Nah udah gitu saya ke optik ya, periksa mata, rupanya biasa aja minusnya kan, memang ada minus juga sih gitu kan, cuma ya nggak terlalu ini. Saking penasarannya dengan diri saya, kenapa dengan saya, akhirnya saya coba tes darah, gula ya, tes gula ya Bu ya. Itu pas tes gula di apotik ya, itu tes gula, rupanya gula saya tinggi. Berapa tuh? 300. Wow. 300. Saya pun kaget kan, saat itu kok bisa gula saya 300 itu kan. Cuma saya ngerasa oh ya memang mungkin saya ada ada penyakit. Memang awalnya dulu pernah juga gula saya itu 200, cuma saya biasa aja gitu, normal. Cuma kalau ini kok sekarang menyerangnya ke mata, luka juga. Padahal cuma ke jarum kecil aja itu sembuhnya lama. Terus sama luka tuh sembuhnya kayaknya lama gitu kan. Sama ini kebas gini tangannya kebas. Tapi sekarang udah alhamdulillah udah enggak. Habis itu saya ketemu Mbak Edwin, berusaha gimana Bu kalau saya minum ini. Awalnya tuh juga saya ragu-ragu kan bilang gitu, karena bener nggak sih khasiatnya atau kayak gimana. Tapi saya coba, ini udah berbotol-botol ini, saya nggak bisa ngitung ini dari bulan apa, Maret ya, berapa botol sudah saya minum kan. Pokoknya saya minum itu awalnya tiga kali sehari. Ini saya tuh karena sama suami sih minum jadi rada boros. Oh, berdua ya sama suami ya. Jadi banyak kan suami. Suami itu kan juga ini ya, saya suruh minum gitu kan. Jadi mungkin rada boros itu, pokoknya banyak lah. Terus ya minum ini gula saya normal alhamdulillah. Sampai saat ini ya keluhan itu nggak ada gitu. Pas sudah saya sampai punya alat tes gula ya kan. Alat tes gula di rumah saya cek, ada pernah 88, 90 gula saya gitu. Kalau mata gimana mata? Mata masih juga sih, cuma nggak terlalu kayak dulu lah. Nggak terlalu, cuma kalau mata mungkin apa kurang makan kali saya. Kadang kalau habis makan cerah lagi gitu. Terus gini lagi Bu, saya percayanya gini, saya memang takut makan nasi. Atau orang bikin gula naik. Pernah saya coba sekali makan nasi gitu kan, pokoknya saya porsinya banyak lah ibaratnya gitu, makan ini makan itu, nyemil kue lah, manis-manis lah gitulah intinya. 2 jam saya cek itu gula saya 200-an. Ya iyalah, masih lagi berapa gula. Waduh ini kok nggak sembuh-sembuh ya. Tapi habis itu saya seduh ini tuh saya minum, habis itu turunnya drastis sekali sampai 100 kalau nggak salah. Saat itu kaget juga saya. Jadi saya disitulah, oh berarti memang ada khasiatnya buat diri saya gitu. Dan sekarang alhamdulillah saya nggak pernah, dulu pernah sering pusing-pusing, alhamdulillah juga nggak pernah lagi minum bodrek, minum paramek kayak gitu. Oh berarti sebelumnya kalau pusing-pusing minum bodrek, paramek, obat dokter, bukan maksudnya obat-obat ini yang kimia ya? Di mana? Di warung-warung itu bodrek lah gitu. Tapi sekarang alhamdulillah udah saya nggak coba minum yang kayak gitu-gitulah. Saya minumnya cukup ini aja gitu. Cukup ekstrak Unkarya ya. Jadi setiap bulan saya rutin terus. Kata ibu kan harus terus kan. Ini saya udah berapa nih, dari mulai Maret ya, bulan Maret kalau nggak salah. Maret, April, Mei, Juni. Iya, tapi saya lebih karena
sama suami kan. Maret, April, Mei, Juni ya kan, ibaratnya udah banyak lah sudah botol-botol saya. Iya kan? Iya. Nggak apa-apa, yang penting kan sehat. Ya, yang penting udah tahu kayak gini kan, kita ngerasa badan kita pun juga enteng kayak gitu, dari mulai segi apa namanya badan gitu kan, sama ibaratnya gula gitu Bu. Gitu ya, alhamdulillah. Jadi sekarang banyak teman-teman Bu Resti yang konsumsi juga ya. Iya, karena saya ngomong itu kan, karena saya itu sebenarnya bukan mau nawarin ya, sih, cuma menginformasikan ya. Iya, maksud saya nggak mau ini kan, yang penting di diri saya ada perubahan ya. Saya berusaha sharing gitu kan, gini gitu. Kalau mereka coba mungkin ada kasihan, ya syukur alhamdulillah saya bilang gitu kan. Udah banyak teman yang konsumsi itu, ada temennya asam lambung, batu empedu, tiroid ya, mulai konsumsi ini sekarang ya. Memang mereka bilang kalau pusing apa kayak imun lah, virus lah ibaratnya, nggak gampang sakit lah insya Allah gitu. Apalagi di masa pandemi ini ya. Iya betul. Ibaratnya masa kayak gini kan, ya itu kayak suami saya juga kan ibaratnya sakit apa kemarin pilek ya gitu-gitu ya. Udah saya seduhin itu aja cepet-cepet. Besoknya ya alhamdulillah udah nggak ini. Pokoknya berusaha apa ya supaya hilang lah ya kan ibaratnya kayak gitu kan. Kita jaga-jaga lah Bu saat ini kayak gitu aja sih. Iya, oke lah Bu Resti, terima kasih waktunya ya Ibu ya. Pesennya sama yang lain nih, yang belum konsumsi, yang sakit terus belum konsumsi, apa pesennya Bu? Iya, kalau di diri saya kan nggak mau mempromosikan, cuma kalau di diri saya pribadi, saya ada kemajuan, maksudnya ada perubahan di diri saya. Cuma ya mungkin ya bisa dihituin lah Bu, gimana ya? Iya, pokoknya inilah ya, pokoknya Ekstra Karya Bu Resti udah membuktikan manfaat khasiat dari Ekstra Karya ya. Semoga yang lain seumpama belum ada solusi bisa ikhtiar dengan Ekstra Karya. Memang awalnya minum ini saya kan juga sering chat-chat Ibu. Saya kan bilang, Bu, kenapa saya ini? Iya, pipis terus gini-gini, tapi lama-lama enggak, beser lah itu kan. Lama-lama enggak. Memang itulah ibaratnya. Pengeluaran itu pernah toksin. ini apa BAB itu hitam. Saya aja kaget kenapa hitam. Iya, hitam. Kenapa gini hitam kan? Itu pokoknya keluhan-keluhannya waktu awal-awal pakai ini itu apa? Sering buang air kecil. Sampai saya panik kali buang air kecil terus kayak gitu. Tapi sekarang mana ada. Malah dulu saya sering kencing loh Bu, waktu saya gula saya tinggi itu. Kalau malam itu pasti terbangun saya kencing. Kalau sekarang alhamdulillah sampai subuh aja misalnya itu nggak terbangun, hanya untuk kencing gitu, pipis gitu kan. Kayak gitu. Malam tuh udah nggak pernah lagi ibaratnya beser gitu kan. Kan itu terganggu kali kan, bisa kali. Terus sekarang tuh alhamdulillah. Mungkin itu ya pengaruhnya, karena gula itu kan kencing terus kata orang kan. Sekarang alhamdulillah udah nggak lagi. Sekarang alhamdulillah juga kalau sudah luka cepat sembuhnya. Apalagi kalau dioles EU ya, langsung kering. Saya belum pernah itu karena saya lukanya nggak pernah parah-parah ya. Gitu ya. Juga ibaratnya kayak kering, kayak contohnya ini. Ini kan mana. Ini hitam ini dulu. Kenapa tuh Resti? Ya, ini dulu hitam ya. Sambil dioles enggak? Tanpa dioles pun lama-lama terang ya. Terang. Apalagi ini hitam loh. Yang tahu kawan-kawan saya loh dulu tuh sebenarnya menghitam. Hitam ini. Lama-lama kopek-kopek. Apalagi kalau mau ngoles itu nanti bisa mulus kembali loh kalau rajin ngoles. Dioles EU. Dioles gitu ya. Kalau telaten. Ya alhamdulillah sih luka itu kayaknya cepat kali. Kalau dulu luka itu padahal cuma di jarum aja setetes itu ibaratnya gimana ya, merekah gitu ya, padahal kecil aja luka itu kan, apalagi kalau luka besar saya bilang kan, kalau luka besar susah kali itu kayaknya ya kan. Nah semenjak minum ini kan langsung kering kayak gitu. Alhamdulillah. Berarti banyak manfaatnya. Ya banyak sekali manfaatnya. Saya mengakui lah kalau sekarang ini. Kalau dulu masih ragu-ragu. Sekarang udah gak ragu-ragu lagi. Sekarang kan tiap mau habis ya langsung cepat-cepat pesan kayak gitu. Karena sehat itu mahal ya kalau udah sakit ya. Jadi belum jangan tunggu sakit. Anak saya pun juga loh Bu, batuk, saya kenar. Kenar usia berapa tahun?
7 tahun. 7 tahun. Nah, kalau batuk gimana? Batuk kan dia memang ada kayak batuk gitu kan. Ya biasalah anak kecil ya kan. Habis itu saya cepet-cepet sekarang alhamdulillah udah nggak ada lagi apalagi kalau kita zaman sekarang ke rumah sakit ke ini kan itu kali ya. Pokoknya saya setiap kali dia ada ngerasa kayak apa saya suduhin terus. Walaupun dia nggak suka rasanya mungkin kan anak kan ya. Jadi saya gini aja sih. Saya olesin sedikit setengah sendok itu saya campur pakai sendok itu saya gini kayak obat gitu gitu. Habis itu minum saya minumin gitu kan kayak gitu kayak obat lah gitu. Kayak minum puyer gitu. Minum puyer ya gitu. Segitulah kayaknya gitu. Nah, jadi habis besoknya ya demamnya hilang, batuknya juga udah enggak, itu aja. Oh iya. Makasihlah Bu Resti ya informasinya. Semoga semakin sehat. Amin. Semoga juga yang sakit juga ini ya cepat-cepat sehat semuanya. Alhamdulillah lah ya. Kalau udah sakit tuh ini. Oke. Susah. Oke, makasih Bu Resti. Selamat sore. Selamat sore.